terkait informasi apa itu batuk kering dan batuk berdahak. Dan bagaimana cara kita memilih obat sesuai dengan gejalanya. Selamat menyaksikan. Kak, selamat pagi. Selamat pagi. Kami di sini dari Farmasika ingin menyampaikan atau mengedukasikan tentang batuk, Kak. Ini Kak boleh lihat airnya. Sebelumnya Kakak tahu belum batuk itu penyakit atau bukan? Sejak pemahaman saya sih batuk itu termasuk penyakit sih Kak. Oke. Setahu saya. Oke, kalau menurut orang kesehatan itu biasa dibilang batuk merupakan gejala awal, yang dimana gejala awal itu bisa menimbulkan batuk yang dimana dia memberikan alarm gitu Kak, seperti contohnya Kakak mempunyai sakit atau apa gitu, sehingga batuk itu yang menjadi alarm atau kode bagi kita agar kita mau mengecek ke dokter gitu apa yang kita alami gitu Kak. Nah, batuk itu terbagi menjadi dua, ada batuk kering dan batuk berdahak. Pasti Kakak udah nggak awam lagi dengar batuk kering dan berdahak itu kan. Nah, batuk kering dan berdahak ini pertama batuk kering itu dia tidak menghasilkan dahak atau mukus ya. Terus yang kedua batuk berdahak yang dimana dia menghasilkan mukus atau lendir ya kan. Nah, tujuan dari batuk ini dia itu mengeluarkan virus atau hal yang mengganjal di dalam tenggorokan kita sehingga untuk dikeluarkan dari dari pernapasan kita gitu Kak, untuk dikeluarkan. Oke, mungkin dilanjutkan dari teman saya untuk menyampaikan materi selanjutnya. Nah Kak, kalau batuk kering sendiri itu biasanya itu tidak ada dahak. Nah, seperti yang ada di flyer, sakit di tenggorokan dan mengganggu tidur. Nah, batuk kering ini terjadi karena biasanya flu ringan, infeksi, ataupun polusi udara atau asap rokok ataupun perubahan cuaca. Nah, kalau batuk berdahak sendiri itu bisa seperti kita dada terasa berat, mengeluarkan dahak, kadang disertai pilek. Nah, kalau batuk berdahak itu ini terjadi di lendir di tenggorokan atau dada yang bisa memicu dahak. Nah, itu biasanya Kak terjadi karena infeksi virus. Nah, virus itu membuat lendir yang ada di tenggorokan itu menjadi pekat gitu. Biasanya itu lendir itu gunanya itu untuk menahan si kuman itu atau virus itu berkembang terus menerus. Jadi Kak, walaupun batuk ini bisa kita atasi sendiri, tapi ada beberapa kondisi yang harus kita bawa ke fasilitas kesehatan. Nah, misalnya kalau udah batuknya itu lebih dari 3 hari disertai demam, dahaknya itu mengeluarkan darah. Nah, itu harus dibawa ke fasilitas kesehatan. Nah, untuk bayi, lansia, dan orang pada penyakit tertentu kayak penyakit jantung atau asma itu harus dikonsultasi dulu ke dokter, baru obatnya itu diminum. Dan kalau misalnya tanda-tanda itu udah ada, harus benar-benar dibawa ke fasilitas kesehatan. Jangan cuma beli obatnya aja terus minum. Gitu Kak. Nah, tadi kan udah dijelasin Kak, kita udah mulai ada batuk berdahak sama yang nggak berdahak. Nah, jadi batuk yang nggak berdahak itu dia yang bisa disebut batuk kering kan. Nah, pada batuk kering ini tuh makanya obat penekan batuk. Obat ini tuh bekerja dengan cara mengurangi refleks batuk. Jadi misalnya kakak nggak terus-terusan batuk gitu, batuk itu nggak mengganggu. Nah, kalau yang batuk berlendir itu, batuk berdahak itu yang mengeluarkan lendir atau dahak gitu. Nah, jadi kalau yang batuk berdahak ini dipakainya itu obat pengencer batuk, biasa disebut mucoline gitu Kak. Tapi di sini tuh jangan digunain obat batuk penekan dahak tadi saat misalnya kakak batuknya berdahak, jangan pakai obat batuk yang penekan dahak, itu dahaknya bakal bisa jadi tertahan gitu, jadi dia nggak bisa keluar gitu Kak. Kenali jenis batukmu, Pilih obat yang tepat.